Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu arekkán zoruliya message loi aiccí. Saudi Arab ottu zibá niki añárar Toiyib Arkani bái, nizor wotonolla, nizor maa boinaindolla, koumolla rasta rasta hañde. Zodi nizottú ezzonottú zodi toufik no tákileyó Arkanor bodola loibálla, besarar erada loiyóre Allaye kobul gorí louk, íbaye fura koumolla, koumor bodola loibálla Allaye íbare kobul gorí louk. Te íbaye ki hoitó saádde yían aññí yó aijjó no fúni báiyain. Añáre ekkán request goijjé bóli aññí onorar muntu anní, onora fottí ekzone saiyum. Saiyóre video gán zeddúr faro eddúr fúniyóre onora taakid goríba deriya. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken asó mor Rohingyar baf bái maa boinain ól? Decót bidecót asó de hétarare mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya añárar Rohingya sammottú ekkán message loiyóre mui házir óiyum. Aziya tarík óilde 27 tarík Epril, 4 mac 2024, cónibar. Hás gorí mor message gán ziín niki elómdar ókkol asé baár decór mazé, aññí kissú brother ókkolor nam ó dóriyum. Báiyaindór hañsé mor message gán, Allar banda Rosulor ummot Rohingya báiyain, bicí aros gorí hoó zadde, mor e message gán tarár hañsé foóñsaiba bóli bicí acá ummot gorómor, incáallah. Onora kucíc goillé incáallah foóñsaiba bóli híyano dil mon thándha asé. Hás gorí añárar brother Kune Sele, yá baade añárar brother Tonkin, yá baade añárar Busidongor Kuji MP Shwe Maung, héndilla aró bout báiyain ókkol asé. Taráre kétab goríyore mor message gán diya zar. Toi alhamdulillah, onoráre yó Allaye ze zagar mazé asé, hé zagar mazé Allaye hefazot gorí rakók. Toi ehónor hálot onorá dehór, zanor, fúnor. Arkan zobinor. Ehón Mog bagi zimmadar ókkole ki ki elan gorédde, onorá añára bekkúne zani de héçe bútore. Tarár dóilla onorá yó Arkanor hókdar ókkol no né, onorá yó elómdar ókkol no né. Kissú báiyainde, elómdar báiyainde hoódde, añáráttu Mog loiyóre ek ói zoó foribó, híyan de bicí golot buzá zar. Onorá añárar Arkan zobinor mazé maa boinain asé de híinoré hondilla gorí zulúm gorédde híyan onorá yó dehór, onorá yó fúnor. Walekin kissú onorár torfóttu awas ókkol aiyér de, Mog zibá niki asé híba loi añárar loi uggúa ói zoó foribó, híyano hoór. Híyan de bicí golot hoódde híyano dahá zar. Kiyólla bóli hoilé, Mogó ducmon óile, military ducmon óile, añára hoikká zaitam? Añára Rohingya ókkol hoçé zaitam? Ar Ér bútore kissú añára Ruáingga tabbí ókkol héndilla zulum gorí diyé, híyano onora dehór. Hás gorí añárar kucí MP Shwe Maung híbaye kissú military edde Mogore dat ba zuab diyé, yíano dahá zar. Alhamdulillah. Fura Ruáingga dua gorér. Yá baade goto háliya 26 tarík Epril, 4 mac 2024, cúkkurbar yó añárar kuni asíle brother híbaye yó kissú interview mazé hotá hoi diyé dahá zar. Alhamdulillah. Añára maroiya onora lehóiya. Hotá óilde héçiya. Añára maroiya onora lehóiya. No maille, añára zodi no maille, onora keéngorí lekíba? Toi ehón Mog bagi zibá niki asé, tará añára Ruáinggar ókkolore, maa boinaindóre, murubbi hózorot ókkolore mari féler, tumi nen tará kaintuka tará lekér. Misá hotá. Misá hotá hoiyóre tulér. Onora yó zano. Hétolla hoitó saidde, hás gorí añára ziín niki elómdar ókkol asó baár decót, onoráre bicí aros gorí hoó zadde ar bordac nuaiyér. Ettefak, ettehátor mazé aizogói. Onorá activity r mazé boiyóre nojuwan báiyaindóre onorá muúmikká Allar zikir loiyóre zaito hoó. Ar Ruáingattú honó ufái nái, ar honó rasta nái. Ehón maroiya asé, alhamdulillah. Ehón maroiya, mareró sámmottúno maribó. Zibá niki Al Yakin Jamaat zibá niki asé, híba incáallah, incáallah, mareddiyó dehór, onorá fúnoró. Híba baade ar honó thémoddo Ruáingar torfóttu uçíddiyo dahá nozar. Onorá dehór. Ibáre fura 50 lak Ruáingar sámmottú loiyóre muúmikká Allar zikir loiyóre Mog Bormáre mari jahannamot foóñsa dibálla muúmikká loi za foredde. Hétolla hoitó saidde, añára maroiya, onorá lehóiya. Ruáinga musolman, Ruáinga musolman zedún niki asé, bekkún ettefak ettehad óiyore hámaha añárar tu thémoddo asé de íbare muúmikká loi za foribó. Guzori giyói de zobana mazé za óibo ók, Allar hañsé touwa goríyore, touwar doroza kúla. Ehón añárattú bekkúlun ettefak ettehad óiyore añárar thémoddo zibá niki asé, híbare muúmikká loi za foredde. Dehór, hás gorí añí añárar brother kune asíle, añárar brother Tumki, añárar kuci Bosidongor MP Shwe Maung. E báiyaindóre bekkúne buri hoidde. Onorá activity r mazé aiyóre boiyóre ettefak ettehad óiyore nojuwan báiyaindóre muúmikká de foró. Ar honó ufái nái. Arkan zobinor mazé, Arkan zobinor mazé añárar maa boinaindóre fura feri saf gorí. Mondu uttore Abbas Fara ziyán niki hoir, 500 manúic, gorib manúic, ei Moge cóhid gorí félaiye. Onorár dur báiyain né, añárar dur báiyain né. Yián onoráráttu gairot kiyá nái? Híya baade Náicongor mazé yó kissú gorib gorib manúic ókkol Náicongor óicor mutara nakusúri hodún dintiya ham goré de héndilla tinnó murubbi ókkolor dóra diyé bóle hoór. Uggúa añárar bóinoré. Fúnidde ARSAr jamaat zibá niki hoóir híbaré bad de híyan hoiyére añárar bóinoré loigiyé bóle hoór. Ar añárar bóinoré, añárar murubbiginore loizaiyóre ki goríbo de? Onora añára zane de ér bútore. Yar age 10 bóin Arkan zobinottú loigiyói de, aijjó hóbor foddó nái. Hondilla zulum goríbo de híyan onora añára zani. Aijja añára kolmala musolman óiyoré, din Islam óiyoré, añárar maa bóindoré, añárar maa bóindor sába morot fuainde no deké, Arkan zobinor mazé. Hé maa bóindoré aijja Mog zibá niki asé híbaye zodi zulum gorér hén hoilé, onora keéngorí foranoré bordac gorí farór? Héndilla bóinain añára tuáñrattún asé de noní? Dui din age Naicangor mazé uggúa bóin, Oicor Mutara laga diyóre tinnó murubbi, uggúa añárar bóin uggúa Mog bagiré loigiyói, Mog bagi góliyóre loigiyói. Te añárar bútore zodi endilla tabbi zodi tákile, añára zibon bór kamiyab ói no faijjum. Incáallah, onora e kucíc goró. Añára Allar modot loiyóre, Allar zikir loiyóre, incáallah, Arkan zobinot Mog zibá niki añárar ducmon asé, incáallah, Arkan zobinor mazé añára boicíte goitté no diyum. Híya baade ar uggúa añárar odde bái Malaysiat Korim, last lombor óilde 4337, 4337. Toi Malaysiar zobinor mazé táke, híbayó Naicangor, Naicangor murubbi hózorot ókkole héndilla hoóiyoré aiccí diyé dahá zar. Hétiyó militeri zobanar mazé bout tabbigiri goijjé. Tabbigiri gorí baade Malaysiar zobinor mazé toi gotá háliya gotá híbar misis fúni de Korim zibá niki hoóir íba. Zibá niki Saudi Arob mazé añárar mastor Abu Majed híbare hodún hotá hoiló de. Ar ARSA jamaat zibá niki asé híbare terrorist hoiyóre abas tuillé, onora misis yían fúinno. Feramfuru kissú tabbe asé de hínor babote añárar kuji Abu Majed híbaye kissú zetat hotá hoiyé. Te Korim zibá niki hoóir Malaysiar zobinor mazé táke, 4337, last lombor. Toi héte hoódde hondilla bóle hoilé, Saudi Arobor hókumotoré íba ARSA terrorist zibá niki hoór híba, mani Modir lidar, te híbare Saudi Arobor hókumotor hoóido hén goddé riya. Hottú táiyore tabbe gorí gorí só. Allah subhanahu wa taala e Korimme Naicangor mazé bout tabbigiri goijjé. Toi ya Malaysiar zobinottú tabbigiri gorér. Mastor Abu Majed hóde híba hók, hók, nahók, nahók. Nizor otónolla kucíc gorédde. Nizor otón félaire zeto bicí deri ói giyói, nizor otón ganor mazé zaibolla kucíc gorédde. Mogódde militeri zeto añárar maa bóinaindóre zena gorér, zena gorédde hétarallói mukabela goríbolla muúmikká zaito hoódde. Tui Korim Malaysiattú ze hotágin hoór. Alhamdulillah, e Saudi Arobor mazé zibá bakcá asé, Allaye hóiyatoré lamba gorí douk, biyar antáre biyar amoré cefa douk. Nizor fuaindóre ek kinare goríyoré, ek kinare gorí eriyóre, Ruáingga zindiki asé híinoré bukot lode Saudi Arobor Bakcai óiti, zonomon óiti, hókumot óiti. Buijjó né? Ar tui yiáno sa, Saudi Arabor alhamdulillah, ei bakcai, zonomon ói, hodún musada ókkol goródde yián. Tui híttitái tabbigiri goille tor tabbigiri no háribo. Bálai gorí no faille burai no goris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora tó añárar Toiyub Arkani báiyor kessú hotá fúinno. Toi añárattún iín fúniyoré, fúni uní táite mone hoibó, fúniyoré ham gorá foribó de. Toi acá goijjí añí añár koumor fuaindóre, añár báiyaindóre añí ham goríbolla hoiyúm de. Iín añára ze ze decót así, e decór mazé tabbe goille goró, sutiyai goille goró, mogor ekkán hotá de, hóraf ziyán goríba, yiánor nam honodinó no buzibó. Honó eddin ne eddin tuñí targetot foribá. Honó eddin ne eddin, azi íba Korim ók, íba Forim ók, cáyed íba ki zollat ók. Honó eddin ne eddin koumor muúntu ai zaibói. Siyon rosí bandiyé fán. Than maijjé, fúañti fúañti koumor muúntu aigiyói. Koume señdit tuli, eéngorí siyon siyon goríyoré hoppi kuçé de deikkó né? Hoppi. Hoi ekkán farar maincóre endilla gorí kuçibó. Hotá buijjó né báiyain? Hoi ekkán farar maincóre endilla gorí kuçibó. Añí farar nam ehóno nam dóri no hoiyúm. Fara hínor mazé onorá tó hoi faribá. Fara hínor mazé ziín niki tabbe ókkol asó, tabbe hín asté gorí age Allattú maf só, yar baade Ruáingga koumottú maf saiyóre, tabbe zibonolla no goijjúm, ó baade ókkol añárar farattú añáráre target tuáñra no goijjó, en hoiyóre Ruáingga koumottú maf sai félo. Mogor Ruáingga koume siyon siyon gorí hoppi kuçé de, endilla gorí hoppi kuçibó. Ekkán hotá mone rakíyo. Añddi uddúa engoríyoré siyon siyon gorí hoppi kuçi fare fán gorí endilla gorí daraiyóre raikké dón. Hotá buzí faijjó né báiyain? Te yíanolla onorá honó kiyá búl fóñtor mazé no tákiyum. Fari adde no fari. Arkanor zobinor mazé añáráre Allaye faribólla toufik douk adde no douk, añárattú kucíc gorí saá foribó, cesta gune bola dur. Añára zudi endilla kucíc gorát tákiyoré zudi añára zudi mori zaigói, añáráre Allaye cóhidor doroza dibó. Kiyá, duniyair mazé ekkán hotá asé, musolman hodin kafer ókkolor target kiyamot foijjonto táibo. Te hétolla añárattú target táa foredde. Óito fare añáráre honó eddin ne eddin cánti kamiyabi gorí dibo. Yiánoré acá rakón Allar hañsé zoruri beci. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share.